Dzekandzakuseliwa nkarhi muhaxi hungu leri rhangeke mahlweni namuntlha mukhalabye wa 17 wa malembe ya vukhale u rhanga tsakanga surprise party ya va n'wi endlele yona. Mukhalabye va n'wi surprise hi movha wa manyunyu wa muxaka wa xilahla, naswona vateki va mahungu va ri mukhalabye wu ri hlundzukisa hileswaku hikokwalaho ka yini va n'wi xavela movha wa ka wu nga helangi. Hayi yiseni mahlweni mahungu makulu hi timhamba loyi a nga eka n'anga ya ndhuma ya lava murhi wo khoma swiketi ku vula leswaku swi jike hi yena. Ku vula leswaku u byerile leswaku u fanele a tirhisa murhi a ri henhla ka murhi, naswona vateki va mahungu va ri loko a chika swiketi swi landza swi rhandza hikokwalaho ko vona jaha ri mfene, naswona va ri jaha ri tlhela ri saseka loko ri ri henhla ka murhi. Hayi yiseni mahlweni mahungu wana loyi a nga sa swi vona ndzhaku leswaku nsati wa yena na yisiye foni loko a ntirhweni ku vula leswaku swi n'wi khomise ku tika. Leswi swi va kona endzhaku loko wanuna u sungula fonela nsati wa yena ku za ku fikela ka 100 kumbe ka 100. Vateki va mahungu va ri wansati u vutise nuna leswaku hikwalaho ka yini a n'wi fonela hi ndlela liya, naswona va vula leswaku wanuna u hlamule leswaku a lava ku n'wi byela leswaku u siye foni. Inkomu.